Acel, Acel, Acel. Ya ampun, lagi tidur ini orang ini. Kayaknya aku harus dobrak ya. Oke, sudah siap. 1, 2. Waduh, Rom, kamu nggak ada etika ya? Orang lagi tidur. Kamu sih nggak denger, aku ketok-ketok dari tadi ya, sudah panggil-panggil nggak denger. Kok kedengeran ya? Kayaknya ngorok kamu kayak mesin pares ini, terlalu keras ini, sampai kau nggak denger aku panggil dari tadi.